Salbrom na hayung gwnangwi monkeypox bemani mari bari tongo o bemar no tino nangkukmani halok saklai khe hayung ruk WHO bodol omono tino kaini kok saka WHO pulao o bemar no chikon hwnwi wansungna ta wngthu te kisa hinke omoni bagwi joto thansa khe hojak ma tongnai 4 salo World Health Organization no saklai mungno rwgwino saka o bemarni mari jesuk barinai asukno omoni vaccine bo manthoge wngnai sal kolokromino monkeypox bemarni vaccine Africa ni kisa amchai rogo manthogo phiaba omo hayung gwnangwi manthogekho Tabok Europe North America teibo ha kotor rogo lukurok monkeypox manjakma mari bangwi tongo US Center for Disease Control and Prevention mothani report rwgwi saimankha metalni simi hayung kai si ni si hachar ha kotor 16,000 ni slaibo kwbang monkeypox bemar manjakha bio report kokhara।